pi cái mất răng lòng tàu cái nữa photo hôm tới lâu kia bạn đang phani mình không được cái phani đó phát hai cái này chứ photo mà sắc lâu rồi đấy 나 이거 지기다. 시들이랑 이제. 하늘 하이가 너가 놓 시들이라 봐. 터 나오러지. con nó 사랑 하이가 너가 포도 엄라우니까 네가 놓터 나오라 봐. 나마이 터 나오라 봐. 까이너. 까이너 봐. 하늘 하이가 너가 네가 봐. 시들이라 봐 난 이제. 시들이라 봐. làm lan đâu pi đi phani cứ tăng hai cái là cái photo mà tăng lâu rồi 나 이거 지기다. thế năng cái phani xe phát lâu hai cái này photo mà lâu rồi trong su hôm nay mà 터 나오러네 이제. có luôn thôi mà gì 이제 뭐 시들이니까 알아. nó photo tăng lâu chứ bộ kia cái nó thì phát hai cái lô photo tăng lâu rồi đấy 야 뭐 시들이 나오지. 야 뭐 시들이. thế thế phát hai cái này năng gì mà hai cái này photo mà lấy đấy bà photo tăng là nó cứ bị 아이 이거 봐. si lâu cái tăng phát hai cái lô tụm lâu 내 gì 과이 네가 너무 간다 두기네. ô tôi mới thấy nó Tamo kayo masay mana feel ng shilo hay bagani. Alwan da bupani siguro shilo hay kiday ne. Aduga kusina kita buki ay pani tenga iba. Hey, aduna adu oirasu si yaudradi angang di karaidagi lowrudoy ba. Thorai masa. खत्म 쳤어. 너. Mi masadi nupina haiba yam iliko. Mi gi madi moranina maram yamu iko. 안돼 누가 좋지 불러만이야 러우러가 같이 핵다 탁 좋지 좀 되게 장난들이 예. 나 한대 할라 이잖아. 아이 너희 나마 따라봐라. 이노이 까래 헤이. 나고 랑 가니 umrah yang kasi umrah malis yang kasi TV 미리기는 봐 바글레비 나우나비 아파오비 나랑 또 칸다 보이는 거로 하이라고로 나랑 또 강도 보이는 bro 하이로우로 하 하이라오니 하이누비 랑가시비 나케야 또 치앗더니나 하이로우네 애노 빛나가시 나케야 또 셋더니 건나 아이 카야 또 새끼가이나 남마가 스텔로 라오네 아이 가야 그저 새끼가 남마 셀로랑네 새끼 라오 에 남마디 셀로네 라우 새딴 지 라오네 무슨 잘 낙서부지 미소를 그저를 sama apa ya? Ay, pesa bitogi. 너 이제 얌얌이 기타를 야로이 가이드노 너 아예 필요하겠나? 야로이 자 의자 두어가 Maya kem ta hage buka walking salo oi haksang kang dege samu dige do kang dege no samum ta haksang phali samum yoli ba mijing di nai kai man no iroi bena haksang slim o heli nga anoi me am le ka mai tawi no do ngan ta ho ko pasa pai ninga di mai pak ninga di ngan ta ho ko le ba khabar tha ba sab me am di gai so am ko le thong ga ta ne yu thau no ni sa chao no kui ne pun ninga di pai do ga yu thak to me ama matang ta si ka man to cham khan mai research am khanjal lu ga matha sa na ni aduna idi kaim khan re da aina ngam da thapuk som te na te moi hai ji aduna cham thop ga cha ga ko lai kha ni là mani da nam lai thu mani cái đâu ra đây ông tăng bộ mà bộ nhỉ ha Bồi đi bồi cu bồi tên mua mèo nó bằng sạc lôi đi người gì cái nào gì mà sự đi huy mà
ꯐꯖꯔꯤꯅꯦ ꯌꯦꯡꯉꯣ ꯐꯖꯅ ꯅꯥꯜꯂꯤ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯍꯨꯏ ꯃꯤꯒꯤꯗꯤ ꯃꯔꯥꯏꯕꯛꯇꯣ ꯀꯌꯥ ꯐꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯤ ꯁꯨꯃꯥꯏ ꯁꯨꯝ ꯁꯨꯔ ꯆꯥꯎꯏꯅ ꯁꯨꯝ ꯂꯩꯔꯤꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯥꯒ ꯂꯩꯇꯖꯥꯠꯂꯣ ꯀꯔꯤꯕꯣ ꯃꯥ ꯂꯩꯔꯝꯃꯣꯏꯗ ꯑꯔꯪ ꯑꯔꯥꯛ ꯃꯔꯛꯁꯤꯗ ꯀꯥꯏꯗꯩ ꯃꯥꯅꯣꯗ ꯁꯤꯗꯕꯨ ꯑꯔꯪ ꯑꯔꯥꯛꯁꯤꯗꯕꯨ ꯀꯥꯏꯗꯩ ꯃꯥ ꯂꯩꯗꯣꯏꯅꯣ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯇꯣꯏꯂꯦꯠ ꯑꯃꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯁꯥꯔꯤꯕ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯣꯏ ꯇꯣꯏꯂꯦꯠ ꯃꯃꯜꯅ ꯍꯦꯜꯂꯤꯗ ꯉꯥꯏꯈꯣꯅꯦ ꯀꯅꯥꯅꯕꯨ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯀꯅꯥꯅꯕꯨ ꯄꯨꯊꯣꯛꯇꯅ ꯇꯣꯏꯂꯦꯠ ꯀꯥꯏ ꯍꯥꯟꯅꯗꯤ ꯑꯃꯥꯡꯁꯪ ꯑꯗꯒꯤ ꯊꯤꯀꯣꯝꯁꯪ ꯈꯥꯏꯔꯝꯃꯤꯅꯦꯕꯀꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯖꯕ ꯂꯣꯟꯗꯥꯗ ꯇꯣꯏꯂꯦꯠ ꯀꯥꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛꯄꯣ ꯋꯥꯅ ꯁꯥꯕ ꯏꯅ ꯀꯨꯞꯄ ꯌꯨꯝ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯅꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯄꯣ ꯂꯣꯟꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯃꯉꯥꯏ ꯂꯣꯟꯁꯨ ꯑꯁꯨꯝ ꯈꯦꯠꯅꯔꯛꯏꯁꯤꯗꯤ ꯑꯗꯣ ꯃꯣꯏ ꯌꯨꯝꯁꯤꯕꯨ ꯃꯊꯣꯟ ꯀꯌꯥ ꯑꯣꯏꯔꯤꯖꯥꯠꯅꯣꯅꯦ ꯊꯤꯌꯨꯗꯅ 1 2 3 4 ꯑꯁ ꯋꯥꯡꯉꯤꯀꯣ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡꯒ ꯇꯥꯔꯛꯑꯗꯤ ꯆꯣꯡꯊꯔꯛꯑꯗꯤ ꯊꯂꯥꯛ ꯁꯥꯅꯤ ꯀꯥꯏꯔꯦ ꯑꯩ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩ ꯃꯩꯈꯨꯁꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄꯤꯌꯨ ꯐꯠꯇꯕꯅꯤ A few moments later. ꯕꯤꯔꯤꯁꯦ ꯃꯥ ꯊꯩꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯥꯝꯖꯕ ꯅꯤꯄꯥꯁꯦ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯅ ꯌꯨ ꯊꯛꯄꯗꯣ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩ ꯄꯥꯝꯃꯤꯁꯦ ꯅꯪꯗꯤ ꯑꯋꯥꯠꯄ ꯂꯩꯇꯕ ꯑꯉꯥꯡꯅꯤ ꯔꯥꯁꯤ ꯂꯩ ꯁꯥꯏꯖꯔ ꯁꯣꯇꯥ ꯁꯥꯏꯖꯅꯤ ꯅꯪꯗꯤ ꯂꯝꯆꯠꯂꯒ ꯐꯖꯩ ꯃꯩꯁꯅꯥꯝꯒꯤ ꯌꯦꯡꯒꯣꯟꯗꯒꯤ ꯌꯦꯟ ꯂꯥꯕ 3 ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯤꯗꯣ ꯅꯪꯅꯅꯤ ꯈꯪꯉꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯪꯗꯣ ꯖꯦꯜ ꯑꯃ ꯊꯣꯡꯗꯅ ꯆꯥꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯊꯤꯡꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦꯀꯣ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯥꯔꯨꯁꯤꯀꯣ ꯆꯥꯎ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯑꯃꯨꯛꯀꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯥꯎꯁꯦ ꯃꯀꯣꯏ ꯚꯥꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯪ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯍꯧ ꯑꯩ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯂꯨꯒꯦꯔꯥ ꯑꯃꯨꯛꯅꯤꯄꯥꯅ ꯈꯪꯗꯦ ꯁꯦꯟ ꯄꯥꯏꯕ ꯉꯥꯏꯔꯤꯉꯩꯗꯅꯦ ꯑꯩꯅꯦ ꯈꯣꯡꯎꯁꯦ ꯂꯝ 10 ꯁꯥꯡꯗꯣꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯌꯦꯟ ꯀꯥꯎꯅꯕꯒꯤ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯅꯪꯁꯨ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯑꯔꯤꯕꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯈꯣꯝꯃꯒ ꯅꯪ ꯑꯝꯇ ꯀꯥꯎꯅꯒꯦꯔꯥ ꯑꯩ ꯁꯦꯟ ꯊꯥꯒꯦꯕ ꯍꯦ ꯑꯄꯣꯛꯆꯥꯎ ꯆꯩꯌꯥ ꯆꯥꯕ ꯀꯩꯅꯣ ꯃꯥꯅ ꯈꯣꯡꯎꯁꯨ ꯁꯥꯡꯉꯦ ꯍꯥꯏꯔꯗꯤ ꯁꯨꯝ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯥꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯏꯅꯔꯛꯄ ꯋꯥꯅꯤꯗ ꯀꯥꯞꯇꯅ ꯅꯪ ꯁꯤꯅ ꯆꯞꯄꯒ ꯂꯩꯁꯟ ꯃꯌꯥꯝ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯑꯝꯇ ꯄꯤꯌꯨ ꯈꯨꯟꯅꯦꯠ ꯅꯥꯟꯊꯣꯛꯈꯤꯝ ꯂꯩꯁꯟꯒꯦ ꯇꯧꯕꯅꯤ ꯌꯥꯅꯤ ꯁꯤꯅ ꯆꯠꯄ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯝꯇ ꯌꯦꯡꯉꯣ ꯀꯩꯗꯧꯔꯤ ꯀꯨꯝꯃꯤꯗꯨꯅ ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ ꯒꯥꯔꯤ ꯌꯥꯗꯦ ꯁꯥꯔ ꯑꯁ ꯑꯩꯅꯕꯨ ꯊꯕꯛ ꯆꯠꯂꯝꯗꯥꯏꯁꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯧꯔꯗꯧꯅꯤ ꯉꯔꯥꯡꯗꯩꯅ ꯌꯥꯔꯛꯇ꯭ꯔꯤꯁꯦ ꯌꯥꯔꯦ ꯑꯩ ꯊꯣꯛꯁꯤꯜꯂꯒꯦ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯐꯣꯂꯣꯃꯤ ꯊꯕꯛꯀ ꯌꯥꯝ ꯀꯥꯔꯣꯏꯗ ꯈꯣꯏꯗꯧ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯉꯦ ꯑꯝꯇꯩꯁꯦ ꯊꯕꯛꯁꯦ ꯇꯣꯛꯊꯣꯛꯑ ꯆꯦꯛ ꯁꯨꯕꯅ ꯆꯠꯄ ꯐꯗꯣꯏꯔꯥ ꯑꯝꯇ ꯉꯥꯏꯕꯤꯌꯨꯅꯦ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯝꯇ ꯉꯥꯏꯕꯤꯌꯨꯅꯦ ꯍꯣꯏ ꯊꯕꯛ ꯑꯊꯨꯕꯩ ꯆꯠꯇ ꯌꯥꯗꯕ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ ꯇꯣꯡꯈꯠꯂꯣ ꯅꯪ ꯈꯣꯠꯂꯣ ꯈꯔ ꯌꯥꯡ ꯊꯧꯕꯤꯔꯣ ꯈꯔ ꯌꯥꯡ
makuk thangiba makuk tu karamano nongai du pirong makuk tu karamano makuk se tu sir ase mu base asomdai jira makuk sa makuk se sira makuk la apa waring ka kasaradana yati sia kariyati social media da kariyan ka thaina ri ri sinau sing moi na pa mi se kan lo nang khang ro Masanga, yeah, paisa. Tasanga, paisa.